Чӑваш наци музейӗнче ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалланӑ курав пырать. Вӗсен авторӗсем 50 яхӑн ҫын, пурте пирӗн ентешсем. Сӑнпа мар, ӗҫпе илемлӗ. Ӗҫне кура хисепӗ. Ӗҫлӗ ҫын ӗмӗртен хисепре. Ҫак ваттисен сӑмахӗсем кураври кашни картинӑна сӑнлама пултараҫҫӗ. Экспозици пуян. Кашни ӳкерчӗкре тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшакансем сӑнланнӑ. Хирург, ӑсчах, токарь е маляр, строитель. Ҫак картинӑсенче авторсем ҫынна профессие кура тӗпчесе пир ҫине куҫарнӑ. Питӗ интереслӗ картинӑсем пур. Ҫак куравра ӗнтӗ эпир нихӑҫан ку кунччен нихӑҫан кӑтартман картинӑсем пур. Вот. Кунта пирӗн автор Кербелӗн картинисем нумай. Вот унта ку тӗп залӗнче ӗнтӗ Микула Селянинович текен картина тоже пур. Ӗнтӗ тӗрлӗрен мифологипе ӗнтӗ чӑн-чӑн пурнӑҫ авторӗсен, то есть ҫынсен сӑнарӗсене уҫса кӑтартнӑ. Курава шкул ачисем тимлесех сӑнаҫҫӗ. Ӳссен кам пулассине те ҫак экспозицирех курса суйлама пултараҫҫӗ вӗсем. Ӗҫлекен ҫыннӑн вӑл тӗнчере пысӑк вырӑн йышӑнать. Пӗтӗм художник та ку япалана хӑйсен ӳкерчӗкӗсенче питӗ хитре кӑтартнӑ. Пире питӗ килӗшрӗ. Нумай картина. Ҫавӑнпа та кунта эпир килсех ҫӳретпӗр малашне те. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Леончик, Игорь Зверев.